Buenas, vemos nuestro hornito móvil Santa Cruz. Es un horno bien portátil, lo puedes llevar a cualquier lado. Se calienta en 15 minutos de baja temperatura hasta alta temperatura. Vemos 498 grados y 366 grados el piso. Para hornear las pizzas clásicas y las napolitanas. Elaborado 100% en Perú. Mejores que las italianas. Horneamos una pizza tradicional y está listo. Dividimos y listo para comer. Quedó bravazo. Todos los accesorios disponibles, ya saben, escriban al WhatsApp 931 580 440.